croeso nôl I chi nawr ni wedi cyrraedd y gegin gyda Lisa. Neis I gael ti dan I pas capus. Ac I ti? Nawr yn traddodiadol, oedd pobl yn bita cigôn adeg y Pasg yn fe. Mi'n siŵr bod lot o bobl falle wedi cael cino cigôn ddo. Ie, yn bendant. Ond mae dy ti syniad beth allwn ni'n neud os rhywbeth dros ben? Ie, a sy'n rhaid bod e'n cigôn, gallai fe fod yn giw iar neu unrhyw beth I chi wedi bwyta ddo a mae gyda chi gweddillion dros ben. Ond mae gyda fi darn o yr cigôn fan hyn. Oedd e'n un pishin, oedd ar ôl ddim wedi cael ei dorri. Felly beth dwi'n neud nawr I ddechrau gyda yw just torri fe mewn I darnau bach. Achos beth ni'n neud yw creu rhyw fath o frechdan groegedd. Na beth yw'r Gyros. A darnau bach fel yna. So gall hwn fel wedys I fod yn unrhyw gig, really, ond mae fe'n gweithio'n really nice gyda y cigôn. A petai ni'n neud dim byd gyda hwn, bydde fe gwmwys yw'n peth. A ddo, felly ni'n mynd I ychwanegu cwbl o flaseiddiau newydd a gwahanol. Felly, beth sydd gyda ni fan hyn yw bach o cumin, hadau y chili, os na chi'n gormod o ris, bydwch o dod I gormod o'r hynna, bach o oregano a bach o paprika, lemon, garlleg, felly ddechreuai gyda'r garlleg fan hyn. Ni'n mynd I just marineiddio rhain am cyfnod bach byr, sy'n rhaid bod e'n ormod, achos beth ni yn mynd I wneud wedyn yw I goginio nhw. Right. Ni'n mynd I goginio'r spices, felly os dyna hwn I ffwrdd, a wedyn gallai ddod i'r cyfan yna, tua llon llwy de o bob un ohonyn nhw mewn fyna, a falle bach o taim, os oes gyda chi taim yn yr ardd, dodwch darnau o taim neu rosmari, unrhyw perlysiau sych sydd gyda chi fel yna. A wedyn bach o olew, na'r tip bach I chi, os ych chi'n defnyddio olew sydd wedi cael ei baratoi ar eich cyfer chi mewn potyn fel un sy'n gwneud bywyd yn haws. Achos garlleg sydd ti mewn myna nawr. Garlleg sydd gyda fi, ewin lot o ddarnau o arlleg mewn olew. Nawr mae blas y garlleg yna yn I fod ar yr olew, felly yn hytrach na olew o'r olewydd normal, defnyddiwch beth sydd gyda chi yn y jar. A mae'r pethau mewn jar yn handi hefyd yn dyn nhw. Bendant. Ti jyst yn defnyddio beth ti moyn yn dweud ti, beth eisiau yn ti. Ie, yn gwmws. Mae'n ffaff I dorri garlleg mas o'r crôn. Fel ni yn dweud. Tip bach arall I chi ddo, os ych chi yn ffindo fe bach farn I baratoi y garlleg, dodwch y bylb cyfan mewn foil, bach o olew, dodwch yn y ffwrn, a mae'n rostio, felly mae'n mynd yn blas hyd yn oed mwy hyfryd na garlleg, a wedyn mae'n mynd yn soft, so chi jyst yn gallu gwasgu y past garlleg mas o'r cnawd, mas o'r crôn. Felly, jyst gadael hwnna am gyfnod nawr, bach o halen a phapur falle, jyst I rhoi bach o flas ychwanegol. Mewn byd elfrydol, pa mor hir sydd ti'n gadael hwnna nawr? Hanner awr, ond, chmod, mae'r trawsnewidiad mwyaf yn cael ei wneud yn y ffrimpan. As beth dwi'n wneud wedyn, ar ôl ti hanner awr, dod I fe yn y ffrimpan dros gwres bach isiel, ni moyn twymo'r cig trwyddo, ni moyn coginio'r spices, ond dyn ni ddim yn moyn wneud y cig yn crisp. Dyn ni ddim yn moyn cig sych wedi llosgi. Ti'n rhoi olew yn y ffrimpan neu mae digon... Mae digon ar y cig. Yn ymwedig os oes cig o'n dych chi, mae hwnna mellon braster beth bynnag. So mae hwnna nawr yn cynhesu trwyddo. A fan hyn, dwi'n mynd I wneud salad bach iddyn gyda fe, salad groegedd. Llwch chi gadw popeth ar wahân os chi moyn, ond mae'n eitha rhwydd, a mae fe neis I gadw yn yr oergell fel treat bach, ymwneud chi moyn snack bach, a mae hwn yn salad hyfryd. Winwn sy'n coch a cucumber, a wedyn fi'n mynd I ychwanegu darnau o tomato. Tomato mowr wedi torri'n fan yn ffain, ond fi'n gort yr cherry tomatoes yma. A'n amal iawn, fi'n ffindo nhw ti'n bach, mae'r spices yn... Rhywbeth yn tasgu. Yn tasgu. Dwi'n reit lawr. Sy'n gret o rhywbeth fel un fyd yw, ar ôl penwthnos falle o fita eitha tipyn. Wyau siocled. Just rhywbeth bach ysgawn. Mae'n ysgawn, ti'n iawn. A mae fe'n ffresh, mae'r salad yn neud yn ffresh iawn. Felly, wyn nhw'n sy'n cucumber, tomatoes, fi'n mynd I droi hwnna I ffwrdd. Wel, beth dwi'n mynd I wneud yw newid y pan. Mae hwn yn dod I ffwrdd wedi cynhesu trwyddo. Mae gyda fi yr flatbread fi'n mynd wedyn. Yn draddodiadol mewn pizza bread bydde fe wedi bod, ond fi'n ffindo rein yn gret, as chi'n gallu agor nhw lan fel yna yn rhwydd yn y ffrimpan. Ffrimpan sych, just twymo nhw trwyddo. A wedyn, yr olewydd fan hyn, fi'n defnyddio rhai di, mwyn cael ymrywiaeth o liwiau. Petai gwyrdd mewn fan nawr, bydde fe jyst yn yr un peth ar cucumber, bydde fe jyst yn diflannu. Gyda salad groegedd, ti'n disgwyl gweld y lliwiau yma I gyd, yn ti'n ti'n bod, mae wastad yn neud ti dimlo, fel bod ti ar rwyliau. Ie, yn bendant. A mae hwnna wastad yn beth da. Ydi. Felly, mae hwnna fyna. A fi wedi ychwanegu oregano fyna. Fi'n mynd I rhoi gwasgad bach o lemon dros y top I gael codi fe, a wedyn bach o olew olewydd. Lle ni fita just hwn, fi'n dwlu arno fe. A wedyn, os oes gyda chi, a fi wedi sylwi yn ddiweddar, mae'r mint yn dechrau tyfu yn yr ardd. Felly, allai ddod bach o mint mewn yn hwnna, ond hefyd, yn fwy traddodiadol, ni'n mynd ddod i'r mint yn y saws y tzatziki, sef yr cucumber, mint, bach o halen, torri'r dail mae I ffwrdd. Beth sydd â ti yn fanna I gyd nawr? Iogwrt groegedd. Iogwrt groegedd. Bach o halen. Ie, plaen. Cucumber a mint. A mae hwnna yn to yn rhoi blas hyfryd ffresh. Wedyn ni gyfuno'r cyfan
na gyd i ni'n neud yw tynnu yr bara fflat o fanna. Dyn nhw'n i'r gwres i ffwrdd. A wedyn ni'n ddefnyddio dail salad fe sy gyda chi i dorri nhw lan fel yna. A wedyn mae lan i chi pyn eich mae'n dod i'r salad gynta neu dod i'r cig gynta. Dod i'r salad gynta fel bod chi'n gallu gweld y cig. Yr salad wedyn yn mynd dros y top fel yna. Yr cig... Môr o lew. Y cig... Daf yn barod eich ffordd. Cysy'n cyfarod ni'n mynd i flasu. Ydych chi. A wedyn y tzatziki ar y top. A wedyn i orffen off, bydde fe ddim yn salad groegedd, na'n brechdan groegedd, heb y ffeta. Felly mae hwnna to yn rhoi bach o asid trwyddo fe. O, mae hwnna'n neis. Mae cic bach neis daw na. Mae'r cig... Mae'n really neis. Ie, dyle'r cig fod y bach o cic, a dyle popeth arall fod yn cool neis ac yn fresh neis. Ond mae'r ffaith bod iogwrt ydi hefyd yn lleihau'r gic dyma bach. Odi. Bach o mint falle ar y top, os ys da fi darn bach ar ôl. A wedyn... Bydde ddim yn teimlo yn rhy llawn yn byta rhywbeth llun. Bydde di'n llawn, ond ddim yn teimlo... Dim ond drwm, ydy we? Na, dwi ddim yn gwybod. Mae hwnna'n lyflu, Lisa. Gwred ar gyfer yr haf i gyd. Ac os chi ddim yn mae'n bita fe fel brechdan, fel yn y pitas, jyst rhoi e fel salad. Pendant, ie. A un mowr falle'n ganol y ford i bawb i helpu hunan. A ti'n be, mae hwnna'n syniad da hefyd, ar gyfer picnic yn yr haf. Pan gawn ni dywydd? Pan gawn ni dywydd news gobeithio? Pan gawn ni dywydd. Reit, rhywbeth ddim cweith mor iach yn yr ail ran, ynddo fe? Na, brownies. Brownies, ond lyflu. Diolch, Lisa.